Hola, hoy aprenderemos el sonido t, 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 t. Oh, tinaja, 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 tinaja. T, t, t. Oh, tigre, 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 tigre. T, t. Tijeras, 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 tijeras. T, t, t. Oh, tortuga, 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 tortuga. T, t. Tiburón. Tarin, tarin, tari, tati, tati, tati. Tiburón, sí, este es un tiburón. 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 Y uno más. Oh, trompo. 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 Muy bien. Muy bien. ¿Y cuál es la tortuga? Tortuga. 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 Muy bien. Esta es una tortuga. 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 Muy bien. ¿Y el trompo? Trompo. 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 Muy bien. Este es un trompo. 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 Ok. ¿Y el tiburón? Tiburón. Tiburón. Este, muy bien. Este es un tiburón. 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 ¿Y cuál es la tinaja? Tinaja. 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 Muy bien. Esta es una tinaja. Tinaja. Muy bien. ¿Y las tijeras? Tijeras. Tijeras, muy bien. Estas son unas tijeras. Tijeras. ¿Y cuál es el tigre? ¿Tigre? ¿Tigre? Tigre, muy bien. Este es un tigre. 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 ¿Y qué es esto? ¿Qué es? Tina. Tinaja, muy bien. Tinaja. Esta es una tinaja. ¿Y qué es esto? Trompo. Muy bien, trompo. Trompo. ¿Y qué es esto? Tortuga. Muy bien, tortuga. Es una tortuga. Tortuga. ¿Y qué es esto? Unas tijeras. Muy bien, tijeras. Tijeras. ¿Y este qué es? Tiburón. Muy bien, tiburón. Tiburón. ¿Y qué es esto? Tigre. Tigre. Muy bien, es un tigre. Excelente. Muy bien, hoy hemos aprendido el sonido t, t, t. Chao, nos vemos en la próxima.